Lau, ira ama, ira ina, da tahalö sa'ae khöda wa'ahono dödö, tabörögö khöda kebaktian. Ya'ami banua Niha Keriso, ni'omasi'ö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, no tarugi migu wanörö tödö famakao Yesu ma'ökhö andre, töi migu, okuli, eluahania, lö aefa hörögu khö Yehowa, i'efa'ö sa gahegu ba gu'ö andrö. Ma'owai ami fefu, ya'ahowu. Ya fao-fao khömi Lowalangi. Da tahonogö dödöda ba wangondrasi Yehowa, da ta'erönusi tödöda ba wamakao si no itaögö So'aya, ya'ita Yesu Keriso. Manunö ita moroi ba mbuku Zinunö numero 19, 1 irugi 3, tasuno-suno Lowalangi. Tasuno-suno Lowalangi, sahakhö tödö ba niha si lö famaedo fa'omasi, sebua tödö ba niha, me no ibe Nono-Nia ba wamorifi ya'ita. Tasuno wondrege zalaŵa ba samatörö ya'ita. Ebua wa'omasi-Nia sahöli dödöda, ibe ma'ökhö barö fa Nono-Nia salahida. Ta'oigö dödö ndra wanunö Lowalangida So'aya, same'e famati ba dödö, da si lö tödöda femöna, ta'omuso dödöda, me fa'aurida Zo'aya. Da tahonogö dödöda ba wariawösa, ba bawa sambua khö Lowalangi, muzizio zato. No owulo ita ba da'e, ba döi Lowalangi Ama, ba ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö, fangorifida ha ba döi Yehowa, si no momböi banua si yaŵa awö danö. Otahögö ndra'o ba ebua'ö dödöu khögu, noa sa omö'aomö ndra'o ba si numana. Haleluya! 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 Mangandrö ita. He Yehowa Lowalangi, Ama sahakhö tödö ba sebua fa'omasi, si no umbu howuhowu ba fa'auri. Itörö tödöma wamakao Zo'aya ya'aga Yesu Keriso. No ölulu Nono omasi'ö ba danga zokhö horö, Te'o'aya, tefakao, teforöfa ba mate börö horöma, fahaö ndra'aga fa'aboto ba dödöma ngawalö horö si no mafalua. Abölö'ö ndra'aga wolaŵa fa'abölö nösi, ena'ö mo'ahonoa ndra'aga ba wamalua somasi Nama, ba khö Zo'aya ya'aga Yesu Keriso, ba ba Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Mudadao zato. Da tafondrondrongo daroma li Lowalangi, tehalö moroi ba zura Yesaya faza 55, ngawua si 6 irugi zi 9, imane taroma li Lowalangi, "Mi'alui Yehowa, fatua i'oro'ö Ia, mi'angaröfi li Ia, fatua ahatö Ia. Sebua horö, ba ya muröi lalania andrö, ba si lö atulö, ba ya muböhöli nikhoi dödönia. Ya mufuli ia khö Yehowa, ba ihakhösi tödö ba khö Lowalangida, sangöhöna dania fame'e aefa horönia." Me no imane Yehowa, "Bö'ö gera'eragu, ba bö'ö gera'erami, bö'ö lalami, ba bö'ö lalagu. Fa'alaŵa mbanua si yaŵa-yaŵa danö, wa'alaŵa lalagu moroi ba lalami. Ba si manö wa'alaŵa gera'eragu moroi ba gera'erami." Si manö daroma li Lowalangi. Da tatema'ö fa'osinunö numero 20, Misuno-suno Yehowa. Suno-suno Zo'aya. Be zumange ni'amoni'ö. fangandrö fangefa horö. Ya'ami ira talifusö, na taŵa'ö lö horöda, ba talimo ita, ba sindruhu lö ba dödöda. Na ta'ombakha'ö horöda, ba lö faröi ia, ba no satulö ia. Fa i'efa'ö khöda horö andrö, ihaogö ita, awö wa iheta fefu zi lö atulö. Andrö da möi ita föna Lowalangi si fao fangidengide'ö ba wangombakha horöda. Muzizio zato. Mangandrö ita. He Ama Lowalangima sebua fa'omasi, masuno ma'angaröfi li ndra'ugö Yehowa, möiga ma'ondrasi ndra'ugö ba nahia ni'amoni'ö, ya'aga niha si no ra'iö, mafaduhu'ö wa tenga sinangea ndra'aga tanö fönamö, me no fahöna horö si no mafalua, he ba wehedema, era'era dödöma, awö gamuatama si lö faudu ba daroma limö. No ambö ndra'aga ba wangomasi'ö ya'ugö soroi dödö. Asese olifu ndra'aga wangandrö saohagölö ba howuhowumö si no matema. Ba no arörö ndra'aga ba gisö'isö dödö ba gulidanö andre. Si tekiko ndra'aga ba horöma, andrö fa'ahakhö dödö Nama ni'andröma. Bologö dödöu khöma ba be'e aefa khöma horöma. Hakhösi dödöu khöma Ama, ba be'e aefa khöma horöma andrö ma'afefu. Yaduhu na ubini'ö horögu. Horögu khö Yesu. Ba lö usöndra zahomo dödögu. Turia wangefa horö. Si manö sa wa'omasi Lowalangi nösi gulidanö, no ibe'e Nono-Nia andrö si ha sambua, ena'ö lö tekiko dozi samati khö-Nia, ena'ö so khönia wa'auri si lö aetu. Lakhömi khö Lowalangi si yaŵa. Da tafondrondrongo daroma li Lowalangi, tehalö moroi ba zura, 1 Fetero faza 3, ngawua si 8 irugi zi 14. 1 Fetero faza 3, ngawua si 8 irugi zi 14, da tafaogö dödöda ba wamondrondrongo taroma li Lowalangi. Ba fozu, ba ena'ö na ha sara dödömi fefu, ena'ö na afökhö khömi göi zafökhö khö nawömi, mi'omasi'ö dalifusö, ya'ahakhö dödömi nawömi, ba böi fayaŵa ami. Böi misulöni zi lö sökhi awönia si lö sökhi, ba böi misulöni walelesa awönia falelesa. Böi manö da'ö, samahowu'ö ami, ba da'ö sa tekaoni ami ba wanema howuhowu. Haniha sa zomasi fangorifi, somasi i'ila mbawa si sökhi, ba ya mutaha lelania ba zi lö sökhi, ba bewenia fa böi ilau waya. Ya mu'erogö zi lö sökhi, ba ya mulau zi sökhi, ya mu'alui wa'atulö, ya mugohi. Ihörö-hörögö sa zatulö So'aya, ba ibe'e mbörö dalingania ba wangandrö, ba itöngö So'aya zamazökhi si lö sökhi. Ba haniha zamakao ya'ami, na miforege wolo'ö si sökhi? Ba he mitaha wamakao, na börö wa'atulö, ba ya'ahowu ami, ba böi mi'ata'ufi wameta'ura, ba böi tokea ami. Ya'ahowu zamondrondrongo taroma li Lowalangi ba same'e ba dödö. Iada'e tabe'e khöda ginötö ba wolohe fasömbata khö Lowalangi, tau samuzaigö wame'e, he fasömbata si föföna, ba si manö göi zi mendrua, si medölu, si öfa, awö wasömbata pembangunan, ba si persembahan persepuluhan. Si föföna ua da tafondrondrongo li Lowalangi me imane, "Ba da'ö niŵa'ögu, na so zangatalisi tanömö, ba lö oya-oya ibasi. Ba na so zi lö alimagö tanömö, ba oya göi ibasi dania." Ba balazi dödö zamösana, böi abu dödö, ba tenga niforege, si no aohagölö fame'e da'ö zomasi Lowalangi. Tafa'ema wasömbata khö Lowalangi manunö ita moroi ba mbuku zinunö numero 489, Na U'angeragö Tödögu. irugi no ötehegö khöma So'aya ofeta ndra'aga ba nomo-Mö, nahia wanunonuno ya'ugö ba zi ma'ökhö andre. Senangnia möi ndra'aga tanö föna garu-garu ba heu So'aya. Me no niha sebua sala, sebua olölöŵa ndra'aga. Börö da'ö ma'andrö khöu, efa'öga moroi ba ngawalö zarama, ena'ö lö göi möi ba gangandröŵa dödöma khöu, ba lö tobali ba ahowu-howumö ba khöma zambua zamösana ndra'aga. Ya'aga iraonomö si no owulo ba nomo-Mö ba zi mane fa'alaŵa luo So'aya. Börö wa'omuso dödöma, no ma'ohe zinunö famosumange ya'ugö. Si manö göi So'aya ba sambata si no ma'owuloi. Ma'andrö khöu So'aya öfahowu'ö ia, öbali'ö fasambata samöhua, senangea mangebua'ö mbanuau ba zorugo si yaŵa. Ba si manö göi öfahowu'ö fefu ndra mbanuau, öfahowu'ö lala halöŵö, ni'era'era dödöra So'aya si sökhi, saekhu ba zomasi ndra'ugö. Saohagölö So'aya, ohahau sa'ae dödöma, me no mato'ö ndra'aga ba dangau, ba si manö göi ba sambatama, ba döi Nono Yesu Keriso no mangandrö ba mangalulu ndra'aga ma'andrö saohagölö. Ya'aduhu. Fefu wasambata ni'ohe ba nomo Lowalangi, fasambata fangandrö saohagölö, fasambata nitandrösaigö ba domosa, ni'owuloi ba dufa, nibe'e ba danga ndra enoni Lowalangi, fasambata si sambua ni'ofulu ni'ohe ba zi ma'ökhö andre. Da tafa'ema tanö föna Lowalangi si fao taroma li me imane, "Mi'ohe ba nomo girögirö zi sambua ni'ofulu andrö ma'asambua, ena'ö so balazo ba nomo andrö khögu. Ba mitandraigö ndra'o," iŵa'ö Yehowa ngawulö. "Na lö bokai dania mba'aba'a andrö ba mbanua si yaŵa, wamadua howuhowu khömi, irugi si no fahöna." Yaduhu. Mudadao zato. Hadia irorogö dödömi awö gera'erami fa'ohahau dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era niha fefu ba khö Keriso Yesu? Mangandrö ita. Masuno ndra'ugö So'aya ba ma'andrö saohagölö, me no tola mafalua ba owulo ndra'aga ba döimö ba nomo ni'amoni'ö andre. Iada'e omasi ndra'aga göi na muhede ndra'ugö khöma moroi ba daroma limö. Hede khöma me no ahono ndra'aga fönau, ba bayoini genoniu andre ba wama'ema ösi dödömö, ena'ö mo'urakha mbanuamö, ba ena'ö tefosumange ndra'ugö. Fefu wa'abölö zanaisi era'erama, samawuka tödöma, sabe'e manuköu ndra'aga, matenaŵa da'ö ba döi Yesu Keriso. Hede khöma So'aya, no ahono ndra'aga fönau ia'e. Yaduhu. Ira ama ina, ira talifusö ni'omasi'ö Zo'aya, börö huhuo khöda ba zi ma'ökhö andre, da'e nifa'anö ba perikopen khöda ba zi sagörö BNKP, tehalö moroi ba zura Luka faza 13, ayati 1 irugi ayati zi 9. Da ubaso khöda, imane taroma li Lowalangi. Ba so niha ösa me luo da'ö, la'ombakha'ö khönia mbanua Galilaia andrö nifaruka Wilato do ba zumange andrö khöra. Ba itema lira, imane khöra, "Hadia miwai ebua horö mbanua Galilaia andrö? Moroi ba horö mbanua Galilaia bö'ö fefu, me no göna ira da'ö. Tenga da'ö, uŵa'ö khömi, na lö mifalalini gera'erami sa, ba oi si manö wa'atekikomi dania." Ma si 18 andrö nilangö malige andrö ba Ziloa, si mate ba da'ö. Hadia miwai ebua zalara moroi ba zala niha bö'ö fefu banua Yeruzalema? Tenga da'ö, uŵa'ö khömi, na lö mifalalini gera'erami sa, ba oi si manö wa'atekikomi dania. Ba iŵa'ö gamaedola andre, so niha föna si so töla marafala nitanö ba kabu nagu khönia. Ba möi ia mamaigi bua khönia, ba lö ni'ilania. Ba imane ba zohalöŵö ba kabu nagu, "Hiza, no medölu fakhe ae möido mamaigi bua marafala andrö, ba lö ni'ilagu. Obö ia, hana wa lö guna danö ibe'e." Ba itema linia da'ö, imane khönia, "He Tua, akha so ia na zi döfi andre göi. Irege uko'o danö ba mbörönia, ba irege ulau goboula, ma'atö mowua ia dania. Ba na lö'ö dania, ba obö ia." Irugi da'ö fombaso taroma li Lowalangi, ya'ahowu zamondrondrongo taroma li Lowalangi, ba samalua ya'ia ba wa'auri sero ma'ökhö, u'owai ita fefu ba döi Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Shalom. Ira ama ina, ira talifusö ni'omasi'ö Zo'aya, tasuno Lowalangi ba ta'andrö saohagölö, ba zi ma'ökhö andre itehegö zui khöda wamosumange ya'ia. Tuho daroma li Lowalangi si tobali ni'angerönusida ma'ökhö, iŵa'ö ba da'e ba perikopen BNKP, falalini gera'era ena'ö lö tekiko. Ya, samuza tö, falalini gera'era ena'ö lö tekiko. Ira ama ina, ira talifusö ni'omasi'ö Zo'aya, biasania, na tarongo hadia ia kejadian masa galua ba niha, na so mena'ö bencana, na so kebakaran, itaria so kecelakaan, apalagi na so kematian yang mengerikan. Ya. Itaria tergoda ita untuk cepat sekali menghakimi. Itaria tergoda ita ba wanguma'ö börö horönia wö da'ö. Na ta'ila mena'ö no te'ala ia, ma no tekiko ia, ma no tekoro ia, ah, börö horönia wö da'ö. Kita sering sekali cepat tergoda untuk menghakimi sesama kita. Ezo ta'ila da'ö, ba daroma li Lowalangi göi alua da'ö. Me göna folohi famakao Yobi, ba lamane ira si fahuwu khönia, "Lö alua hadia ia na lö horö." Si manö göi me so niha sau'a moroi ba dalu ninania. Lasofu khö Yesu, lamane, "Ha horö da'ö? Hadia horö nono andre, na horö namania inania?" Ba hadia iŵa'ö Yesu, "Tenga horö nono da'a, ba tenga göi horö namania inania, wa si manö ia, wa so khönia keunikan, atau so keistimewaannia si manö da'a." Tapi iŵa'ö Yesu, "Ba wangoroma'ö fa'ebua ba fa'abölö Lowalangi." Ba zi samuza inötö göi, me moloyo ndra Faulo, ba no irai idou dangania ulö. Tafaigi da'ö ba Kisah Rasul 28, ya. Ba lamane niha ba da'ö, "Börö horö Waulo wö da'ö, andrö wa idou dangania ulö." Ama ina, orang sering sekali cepat menghakimi sesamanya manusia. Asese alua da'ö, ifangelama ita ba zi ma'ökhö da'a. Hadia niŵa'önia khöda, mifalalini gera'erami, na ya'ami, na ya'o zi manö da'ö. Na alio-lio tahakimi nawöda, tafalalini gera'erada, da'ö duho wöröho da'e. Taroma li Lowalangi nifa'ema khöda ba zi ma'ökhö andre dombua bagian ia. Ayati 1 irugi 5 ba ayati 6 irugi 9 ösinia si föföna ya'ia da'ö. Samuza ma'ökhö, möi niha khö Yesu, lamane khönia, "So zalua saholi-holi dödö Yesu." Lamane, "So niha Galilaia si sedang mame'e sumange, ba no ibunu ira Filato. No ifabunu ira Filato, irege ndrora faruka ba zumange fasömbata da'ö." Da'ö niŵa'önia ba ayati 1, ya. Laŵa'ö so, me luo da'ö la'ombakha'ö khönia, so niha Galilaia nifaruka Wilato do ba zumange andrö khöra. Ba hadia ia wa latunö khö Yesu da'ö ira ama ina? Tenga ba wanguma'ö tödöra, "Ha rumani sa'ae Wilato da'a, ha wa ibunu niha samosumange Lowalangi." Tenga da'ö. Tapi tödöra edöna lamane khö Yesu, "Börö horöra wö, andrö wa mate ira da'ö. Börö horöra wö, andrö wa tola ilau khöra Filato da'ö." Ira ama ina ira talifusö ni'omasi'ö Zo'aya, hadia niŵa'ö Yesu ba da'e? Iŵa'ö khöra Yesu ba ayati 2, "Hadia miwai ebua horö mbanua Galilaia andrö moroi ba horö mbanua Galilaia bö'ö?" Tenga da'ö, uŵa'ö khömi, na lö mifalalini gera'erami, ba oi sa si manö wa'atekikomi dania. Jadi iŵa'ö khöra Yesu, börö kan latunö khö Yesu, "He Tua Yesu, so wö niha Galilaia si no mate no ibunu ira Filato, irege ndrora faruka ba zumange ni'ohera." Tödöra mena'ö ba wanguma'ö börö wa'ebua horöra wa alua khöra da'ö. Tapi hadia iŵa'ö Yesu, "Uŵa'ö khömi tenga da'ö, na lö mifalalini gera'erami, si manö ami dania." Ama ina, iŵa'ö khöra Yesu, "Böi mifaigi horö nawömi. Böi mifaigi da'ö. Da'ö wöi öfareso ya'ugö." Me owi ba Komisi Perempuan khöda lö. Hadia mbörö huo khöda? Hidup dalam roh dan hidup dalam daging. Böi wöi taŵa'ö ya'ia wöi nifatörö nösi niha. Tafareso wöi ita, ya'odo da'a. Haniha zamatörö ya'odo? Hadia Eheha Lowalangi na ösigu, ösi wa'aniha? Si dua, peristiwa kedua, iŵa'ö khöra Yesu bahwa pernah suatu waktu ba Ziloa alua so wa ategulu malige, ya, ba ayati 4 iŵa'ö ba da'a, Ma si 18 andrö nilangö malige andrö ba Ziloa si mate ba da'ö. Hadia miŵa'ö ebua zalara moroi ba zala niha bö'ö fefu banua Yeruzalema? Jadi suatu waktu, aso'a malige andrö ilangö niha ba Yeruzalema da'a, ba Ziloa da'a. Ilangö niha irege mate niha me luo da'ö 18 niha wa'ato. Bagi sebagian orang, bahkan kebanyakan orang menilai bahwa apa yang terjadi da'ö börö horöra. Tapi iŵa'ö Yesu ba da'e, "Hadia miŵa'ö ebua zalara moroi ba niha bö'ö fefu banua Yeruzalema? Tenga da'ö, uŵa'ö khömi, na lö mifalalini gera'erami sa, ba oi si manö wa'atekikomi dania." Ama ina ira talifusö ni'omasi'ö Zo'aya, hadia zinangea iŵa'ö Yesu? Na ta'ila hadia ia zalua ba zi fasui ya'ita, böi tahuku nawöda ba da'ö. Tetapi na ta'ila hadia ia zalua, apalagi na salua da'ö zi no amaedola fotu, na alua zalua si no amaedola gabula dödö, fa'ata'u, böi tahuku nawöda ba da'ö. Tetapi melalui zalua da'ö, tabali'ö ia khöda sambua kesempatan untuk mamareso gera'erada samösa. Na alua si sa, alua ba da'ö, alua ba da'ö, misa alua ba da'ö, böi tabali'ö tandraŵa gaheda na naha mbawada, ba wango'aya awöda, ba wamatou ya'ia ba zi lö atulö, tetapi tahalö hikmat salua ba zi fasui ya'ita da'ö, ba wamareso era'era dödöda, ba wanekhegö fa'aurida irege tasöndra wamalalini era'era. Da'ö zomasi Yesu ba bagian pertama andre. Hana ira ama ina, börö me fa'aurida andre, amaedola döla marafala si no mutanö. Hadia da'ö ba ayati 6 irugi 9 da'e bagian kedua, ituna ba da'e gamaedola Yesu imane so niha föna si so töla marafala. Ba aefa da'ö, ba sambua inötö, ba möi ia mufaigi ena'ö khönia döla marafala andrö na so mena'ö mbua. Ba iŵa'ö ba da'e, hiza no me dölu fakhe ae möido mamaigi bua ba marafala andrö ba lö ni'ilagu. Haniha da'ö sokhö bua marafala, sokhö töla marafala andrö. Iŵa'ö khö zohalöŵö, "No me dölu fakhe ae möido mamaigi bua lö ni'ilagu, börö da'ö obö manö, lö guna danö ibe'e." Iŵa'ö ba da'e wa sohalöŵö da'ö i'andrö khö zokhö. Hadia niŵa'önia, "He tua, akha so ia na zi döfi andre. Irege uko'o danö ba mbörönia ba irege ulau goboula ma'atö mowua, na lö sa'ae dania obö." Ira ama ina ira talifusö ni'omasi'ö Zo'aya, fangahatö ba dödö da'e, perumpamaan da'e, pendekatan ba dödöda da'e, wa omasi Zo'aya Yesu ena'ö fa'aurida andre adalah hidup dengan selalu mengoreksi kehidupan sendiri. Böi tobali ita hakim ba nawöda, tetapi da tafareso dödöda wa fa'aurida andre amaedola döla marafala da'a mege no. Sokhö andrö so zokhö ya'ita. Ifaigi-faigi, alu-alui mbua, iŵa'ö no me dölu möido ba lö hadia nisöndragu obö manö. Ira ama ina, mungkin so sambua marafala da'ö göi, misalnya, tetapi na aisö ia, hadia tola niha. Apalagi sa'ae na masa-masa kali lö hadia mowua ia. Si manö göi wa'aurida da'a. Ena'ö na so ita ba gulidanö, so mbotoda, maliwa-liwa ita. Ba na lö bua si sökhi nisöndra Lowalangi ba khöda. Alai na iŵa'ö khöda So'aya obö manö. Tesöndra ba da'a genoni, hadia halöŵönia, ilulu dödö zokhö, he tua. Böi obö ua, baloi ua döfitö, da ulölö wörö ua. Da ulau ua goboula ba mbörö, ma'atö dania mowua, na lö sa'ae, hana na obö. Ufaigi dödögu göi pendekatan khöda da'a ya'ita ira sohalöŵö. Fe'asoda föna Lowalangi ba gotalua mbanua-Nia Keriso adalah molulu tödö Lowalangi, ena'ö böi alua wönunia ba mbanua-Nia. Ba hewisa tola Göna ya'ita manö mofönu khöda Lowalangi ba wa lö sökhida. Lö ta'ila talulu dödö Lowalangi na ya'ita manö lö sökhi. Aberahamo, lö akha ni'ila ilulu dödö Lowalangi, na ya'ia samösa mena'ö lö fahuwu ia, ba lö sökhia föna Lowalangi. Ya ba peristiwa Zodoma Gomora kan? Fahuhuo ia khö malaika, "Yo, na so 50 ade, khosi banua da, yo lö'ö. Na so 40, fakiko lö'ö. Na so imane da irege wa 10, yo lö'ö." Hawa tola fahuhuosi manö da'ö? Barö me no sökhi gamakhaitara Lowalangi. Khöda göi da'a ira enoni, ya. Hewisa tola tobali ita pendoa safa'a sangandrö solulu dödö Lowalangi, na so mena'ö gabaola dödö Lowalangi ba mbanuania, na ya'ita samösa ua lö'ö ni'ehaogöda amakhaitada khö Lowalangi. Börö da'ö da ta'ehaogö gamakhaitada khö Lowalangi, ba banua-Nia Keriso göi ma'afefu, böi ya tobali ita si hulö döla marafala si lö bua. Iŵa'ö ba da'e sokhö, böi lö guna danö ibe'e. Atulö sa lö so ia ba gulidanö, na so ia ba gulidanö halöŵönia forungö-rungö awönia. Atulö sa lö so ia ba gulidanö, na so ia ba gulidanö halöŵönia famakao nawönia, fangailasi nawönia, famatou-tou nawönia, folau si lö sökhi dan lain sebagainya. Sesungguhnya ama ina ira talifusö ni'omasi'ö Zo'aya, hadia zedöna iŵa'ö ba da'e? Bahwa Allah selalu memberikan kepada kita kesempatan untuk bertobat. Amin. Maka kita pergunakanlah waktu itu. Ya, iŵa'ö ba da'e sohalöŵö andrö ba se'ö döfi tö. Da ulau ua goboula ba börönia, da uhaogö ua, da upupu ua, da u'ofösi ua börönia. Ma'atö dania na no mupupu ia muhaogö börönia ba mowua ia. Na lö sa'ae ba no aheta ba ulugu. Na lö sa'ae ba no aheta ba ulugu, iŵa'ö Ezekieli. Böi sofu khöra ndrogu, no uŵa'ö khöra. Ba na lö göi niŵa'öda, ba tatu khöda isofu So'aya. Nah, ira ama ina ira talifusö ni'omasi'ö Zo'aya, maka hadia ia zinangea tahalö khöda? Erenuada ba daroma li Lowalangi andre tölu ngawalö. Sara, marilah kita jangan menjadi orang yang suka membenarkan diri di hadapan Allah dan di hadapan manusia. Si mane ira niha Galilea no mege. Lamane khö Yesu, no mate ira be Filato, no faruka ndrora ba zumange. Hulö na lamane khö Yesu, börö horöra wö da'ö, ba sementara ya'aga benar. Jangan, Bapak Ibu, ya. Böi ta'osatulö ita föna Lowalangi ba föna niha. Na so zinangea tafareso era-era dödöda tafalalini, falua ma'ökhö, böi ba so'e mahemolu. Börö lö ta'ila na so ita mahemolu na. Jadi, marilah kita jangan menjadi orang yang suka membenarkan diri di hadapan Allah dan di hadapan manusia. Hanya Allah yang tahu kebenaran itu sendiri. Kedua, böi tobali ita sanguhuku ba nawöda. Jangan kita menjadi hakim. Kita jangan menjadi cepat menghakimi sesama manusia. Böi alio-lio fagohi mbeweda ba wangotu'ö, ba wanguhuku awöda. Ah, börö horönia wö. Ah, tobaya khöu. Ah, göna'ö. Ah, falukha'ö. Ah, böi ama ina. Dan si tölu, böi ta'ila golowingö ba hörö nawöda, ba boto geu ba höröda, ba lö ta'ila. Mate'u 7 ayati 3. Hadia i zinangea tafalua? Da'ö ba duho niŵa'önia ba da'e, da tafalalini gera'erada. Hidup ini adalah kesempatan. Gunakanlah waktu yang ada. Da tafalalini gera'erada, nibaso föna huhuo mege ba Yesaya faza 55 ayati 6 irugi 9. Iŵa'ö ba ayati 7, iŵa'ö ba ayati 7 ba da'e, sebua horö ba ya'amuröi lalania andrö. Ba si lö atulö ba ya'amuböhöli nikhoi dödönia. Ya'amufuli ia khö Yehowa, ba ihakhösi tödö. Ba khö Lowalangida sangöhöna dania fame'e aefa horönia. Ya, jadi da'e zinangea tafalua iada'e ira ama ina adalah Da tafalalini gera'erada si mane niŵa'ö ba nibaso si föföna mege ba Yesaya 55 ayati 7, ayati 6 wai, börötaigö ayati 6, da tabaso ta'endrongagö lida, hadia zomasi Lowalangi khöda. Dua, tölu, ya. Mi'alui Yehowa, fatua i'oro'ö Ia. Mi'angaröfili Ia, fatua ahatö. Jadi da ta'alui Yehowa fatua i'oro'ö Ia. Böi dania awena taŵa'ö, "Yesu tolodo be welewatö." Böi awena taŵa'ö, "Omasido möi ba gosali So'aya, no suturu." Ya. Böi awena tamane, "Omasido utolo niha." No lö hadia ia sinangea tola tatolo. Böi tamane awena möido ba komisi perempuan, no ae tobali lida na manunö ita. Na iŵa'ö awönia do ba iŵa'ö do. Jadi kadang-kadang kita tidak mau menghargai waktu itu. Mi'alui Yehowa, fatua i'oro'ö Ia. Artinya, Bapak Ibu, ada masa ketika Tuhan berkenan. Masa itu pergunakan dengan baik. Böi ta'osifada ita, fatua i'oro'ö Ia khöda Yehowa, ta'alui Ia. Ya. Ayati 7. Ta'endrongagö lida dua, tölu, ya. Sebua horö ba ya moröi lalania andrö, ba si lö atulö ba ya moböhöli nikhoi dödönia. Ya mofuli ia khö Yehowa, ba ihakhösi tödö, ba khö Lowalangida sangöhöna dania fame'e aefa horönia. Amin. Da'e nifaluada me no tarongo daroma li Lowalangi andrö. Imane khöda nitanö ba dödö, moroi ba zura Sara Fetero faza 3 ayati 11. Hadia ia niŵa'önia ba nitanö ba dödö? Sura Sara Fetero faza 3 ayati 11, endronga lida dua, tölu, ya. Ya mu'erogö zi lö sökhi, ba ya mulau zi sökhi, ya mu'alui wa'atulö, ya mugohi. Da'ö halöŵöda ma'ökhö andre ba sandrohu fekolida. Mangandrö ita. Ma'andrö saohagölö So'aya ba masuno döimö ni'amoni'ö. No fasugi khöma daroma lima. No otegu ndra'aga ena'ö böi tobali ndra'aga sanguhuku ba nawöma. Ba ena'ö böi alio ma'ila golowingö ba hörö nawöma, ba boto geu ba höröma, ba tobini khöma. Ena'ö böi tobali ndra'aga samatou awöma ba ya'aga samösa ba lö mafareso wa'aurima. Omasi ndra'ugö na mafalalini gera'erama. Omasi ndra'ugö na magohi wa'atulö andrö ba mafalua zomasi dödöu. He So'aya, farou ndra'aga ba da'ö, ba abölö'ö ndra'aga sandrohu fekolima. Ba döi Yesu So'aya mangandrö ndra'aga, ba ma'andrö saohagölö khöu. Yaduhu no mafondrondrongo liu. No mafondrondrongo liu. Lowalangi So'aya. Me no tarongo daroma li Lowalangi, ba da tafaogö lida ba wamaduhu'ö famatida ya'ita niha Keriso föna Lowalangi, muzizio zato. Endronga lida. Ya'o mamati khö Lowalangi, Ama si lö ambö fa'abölö, somböi banua si yaŵa awö danö. Ya'o mamati khö Yesu Keriso, So'aya ya'ita, Ono Lowalangi si ha samösa, nitema ninania Maria khö Geheha Ni'amoni'ö. Ono nono alawe Ia, no manaögö huku Ia barö mbawa Felio Felato. tetoröfa Ia, mate ba lako'o, no möi Ia ba mbanua ni'andrö, no maoso Ia moroi ba ngai zi mate niluilugi tölu ngaluo, no manahae Ia, möi ba zorugo, dumadao ba gambölö Lowalangi Ama si lö ambö fa'abölö. I'otarai da'ö, mangawuli Ia dania, ba wanguhuku-Nia sauri awö zi no mate. Ya'o mamati khö Geheha Ni'amoni'ö, ba ufati asambua mbanua ni'amoni'ö, fefu niha Keriso, fa'awösa niha ni'amoni'ö, ba fangefa horö, ba femaoso mboto zi mate, ba fa'auri si lö aetu. Yaduhu. Mudadao zato. So'aya, fahowu'ö ira. Mangandrö genoni Fondrabagö mbanua fahowu'ö, öbe'e khöra kesehatan, fa'abölö ba fa'atuatua. Öfahowu'ö lala wohalöŵöra, öbokai harazakira, öfahowu'ö ndraonora, awö ngawalö nifo dödöra si faudu ba zomasi ndra'ugö. He Yehowa, si manö göi da mato'ö ba dödöu fefu lala halöŵö ba gosali, lala halöŵö nifalua ba komisi, ba he göi lala halöŵö PA ba sektor-sektor misa. Öfahowu'ö ndra enoniu sangai halöŵö, ba öfahowu'ö mbanuamö ena'ö dozi so wa'aterou dödö ba wamosumange ya'ugö. Si manö da mato'ö ba dödöu ndra satua, ösi gosalima si no so ba wa'atebai, si no so ba wökhö ba börö wamakao, tolo ira So'aya, fahowu'ö ira, örara dödöra ba fanukha'ö ira faeluaha dödö. Me ndra tö mege wa moroi sa fangandrö salahi, salahi zi dugöna fökhö famakao, ono dalifusöma Ama Ina Putrahia, Ya'ia Andreasia, ba si manö göi Mestrani Najara si sedang mo'unanö iada'e. Ötufa ira tangau si fahöna fa'abölö, ba ömolagö khöra wa'adöhö me no Ama si sökhi ba somölu ndra'ugö. Fahowu'ö dalu-dalu nibe'e ndra doto, ba ö'ebua'ö dödöu ena'ö lasöndra wa'ebua dödö ba fa'adöhö. Si manö göi nono dalifusöma Ama Ina Andi Mendröfa, sotöi Ryan Mendröfa. He So'aya, ö'ila hadia ia keluhan ndra satuania, gangguan kesehatan, ba göi si manö göi gangguan semangat. Da mato'ö ba dödöu öfahowu'ö Ryan andre, öbali'ö ia ono si sökhi, öfarou dödönia ena'ö so khönia semangat untuk belajar, ba ena'ö owua-wua dödönia tanö fönau, ba owua-wua göi dödö ndra satuania khönia. Si manö da mato'ö ba dödöu keluarga si no göna fa'abu dödö, si no mate niha. Fongambatö dalifusöma Ama Ina Fema Sunduru, fongambatö dalifusöma Ama Ina Amo Sendrata. Örara dödöra me no öforombasi zatua ni'omasi'öra, ba ömolagö khöra wa'abölö si bohou somasi ndra'ugö. Ya'e wa sebata mbanuamö So'aya, tema ba wa'ebua dödöu. Ya öfatörö'ö mbuliu andrö ba daroma limö. Ena'ö böi manö göi alaŵa dödöra ba böi amumu ira, sangalui ba samusumange ya'ugö ba namö sagötö fekolira. Ba zi ma'ifu tafabali ndra'aga moroi ba nahia. Ya'ugö gubaloma, ö'ohe ndra'aga mangamuni ba nahiama, ökubaloi ndra'aga ba ngaluo si so fönama andre, ba ö'ebua'ö dödöma khöma. Ba zi So'aya ya'aga Yesu Keriso mangandrö ndra'aga ba ma'andrö saohagölö. Ba zi no mamahaö ya'aga ba wa'amasa mamane ba wuma'ö. He Ama khöma si so ba zorugo, ya ta'oguna'ö döiu, ya tobali mbanuau fefu niha, ya itörö zomasi ndra'ugö, hulö ba zorugo ya si manö göi ba gulidanö. Öma söndri ma'ökhö be'e khöma ma'ökhö. Ba efa'ö khöma horöma si mane fanefa'öma sa'alu si so khöma. Böi ö'e ndra'aga ba wonandraigö, efa'ö ba wozösi. Me ya'ugö samatörö mbanua, ba sokhö fa'abölö, awö irugi si lö aetu. Ya'aduhu mi'angawuli ba wa'aurimi si no ma'ökhö. Ya tobali ami samaduhu'ö Keriso ba wa'aurimi. Ba mitema howuhowu moroi khö Lowalangida. Ya mufahowu'ö ami Lowalangi, ya murorogö ami, ya mufohaga mbawania khömi, ya muebua'ö dödönia khömi, ya mufalemba hörönia khömi, ya mube'e khömi wa'ohahau dödö. I'o'ö